wanna pray. Can't get you off of my soul, came to say thank you, Lord, just for loving me. Many times I do forget every need that you have met. Oh, thank you, Lord. I know you're showing me. You are there when I am down and out. You're holding me. Your love is so amazing. Oh, it changed me. Here I am, with all I have. Raise my hands to worship you. I wanna say thank you. Thank you, Lord. Oh, thank you for everything, for who you are. You cover me, touch my heart. I wanna say thank you. Thank you, Lord. I could have died in my sin, but you saved me. Didn't have any hope at all. You gave me peace divine, strength to carry on. Oh, I should have been the one to pay, but instead you took my place. Amazing grace, it's more than just a song. Even though I don't deserve your love for me, you look beyond the flaws and you showed me mercy. Here I am, with all I have, all I have. Gonna praise you, yeah. Thank you. Oh, thank you for everything. You cover me, touch my heart. I wanna say thank you. Yeah, yeah. I wanna say thank you for the sun. Every day you do, Lord, I wanna thank you. Thank you for the rain. Yeah. Thank you for the love you give. Here I am, with all I have. Raise my hands to worship you. I wanna say thank you. Oh, thank you for everything. For who you are. Cover me, touch my heart. I wanna say thank you. Lord, I thank you for everything you do. Thank you. Brother, ena vukudra tale ga na lewe ni lotu ena Kabamata Fijian Church. Au gadreva tale ga meu usuki keimami tiko ena neimami vakavinavinaka cecekia ena vuku ni nomuni veiqaravi vakayalo ena nodra bula na lewe ni lotu. Keimami vakila tiko vakatamata yadua na vinaka ni sokalou se qaravi Kalou ena kena dau vakararamataki sara tiko vei keimami na vosa ni Kalou. Keimami vakavinavinaka tiko kina vei kemuni. Ena dua tale ga na gauna lekaleka oqo mai laurai tiko ni tarai sara tiko vakalevu na neimami bula vakayalo ena lotu masumasu e vakayacori tiko e dua na ka e sega ni dau caka tu mai liu. Ia keimami vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni dola na gaunisala oqo, ka keimami vakavinavinaka tale tiko ga vei iko ena nomu veiqaravi tiko ena isoqosoqo lotu. Sa neimami masu ni na vakalougatataki iko tiko kei na nomu matavuvale ena nomu veiqaravi tiko ena isoqosoqo lotu. Ka na dua na ka ena tete yani, ka robota yani na vanua kedatou sa veiqaravi tiko ena vosa ena vinaka. Au via taura tale ga na tikina ni gauna oqo meu vakavinavinaka kina vua na Kalou ena nomuni bula talatala. Vinaka vakalevu na bula vinaka e soli tiko, ni veituberi tiko ena vakayalo vei keimami na lewe ni lotu, ka vaka tale ga kina na nomuni veivakararamataki tiko ena nona vosa na Kalou. Me vakalougatataki kemuni tiko na Turaga. Sega tale ga ni guilecavi Radini, vakavinavinaka vei Radini ena nona veitokoni ena veigauna. E dua na vosa vakaperitania e tukuni vaqo: "Behind a successful man is a very strong woman." Vinaka vakalevu Radini, vakalougatataki kemuni tale tiko ga na Turaga. Vinaka. Ni sa bula vinaka na isoqosoqo lotu, ni bula vinaka na wekaqu ni vakarorogo tiko mai ena Siga Tabu nikua. Au via taura ga tiki ni gauna oqo meu vakavinavinakataka na lumuti ni Kalou. Talatala Baravi kei na nona lewe ni vale. Ratou sa mai yabaki 15 i Sydney, i Australia, na nodratou mai cakacaka vakaitalatala. Au via gusui keimami na marama na lewe ni lotu e Keberamata me keimami vakavinavinakataki kemuni talatala. Vinaka vakalevu na nomuni itavi o ni sa mai veiqaravi tu kina ena loma ni 15 na yabaki. Keimami mai vakatamani, keimami mai vakataukeitaki vei kemuni. Au kila ni sa na vavaku na kesumuni tu i talatala ena vuku ni vosa e dau rogo tu vei kemuni. Ia ni taura galugalu tu ena yalo ni vosota. Au gusui keimami meu vakavinavinaka vakalevu vei kemudrau na turaga veiwatini i loma ni bai ena Siga Tabu nikua. Ena neimami vakavinavinaka, keimami dau vakacuva tu na ulumuni ena itovo keimami cakava ena isoqosoqo lotu. Ia ni o ni taura tu ena yalo ni vosota kei na yalo ni loloma, au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu na yalo ni vosota, me vakalougatataki kemudrau tiko na Turaga ena vo ni nomudrau itavi. Vinaka vakalevu. Mai Kula, ni bula vinaka. Keirau gadreva ga me vakaraitaka na neirau vakavinavinaka levu vei kemuni ena vuku ni nomuni veiqaravi. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, na vosota, na yalo, na loloma. Keimami marautaka na nomuni veiqaravi vei keimami na nomu lewe ni lotu. Keimami vakavinavinakataka na bula vinaka e solia tiko vei kemuni na Kalou, rawa ni keimami qaravi kina na lewe ni lotu. Vinaka vakalevu na dau veivakararamataki ena vosa ni Kalou, sa totoka dina. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tiko vei kemuni. Lailai ga na ka me tukuni vei kemuni, na nomuni kena dau rawarawa na neimami dau veitaratara vata kei kemuni, na gauna cava ga keimami gadreva, o ni tu vakarau me rogoci keimami ka sotavi keimami. Vinaka vakalevu. Vakalougatataki kemuni tiko na Kalou na nomuni veiqaravi kei na nomuni matavuvale. Vinaka vakalevu. Vinaka, au via taura ga na gauna oqo meu vakavinavinaka kina ena noda mai veiqaravi vuni na noda italatala ena veika e sa vakayacora tiko ena noda isoqosoqo lotu, veivakararamataki kei na veika lelevu eda sa mai vulica rawa ena nona veituberi tiko vei keda. Kila ni dua na gauna taleitaki vakauasivi vei au mada ga ena veika au mai kunea kei na veidina kece au sa mai raica. Dua na gauna taleitaki vakalevu sara na noqu mai vuli vakalevu ena veika e vakatavuritaka kei na veika e tauraka tiko vei keda ena vakauasivi na noda vakabauta. Veika titobu au a sega tu ni kila, au sa qai mai kila. Ka rawa kina vei au niu vakavinavinakataka na Kalou ena nona bula na italatala, na nona matavuvale kei na nona veiqaravi ena noda isoqosoqo lotu. Au taura kina na gauna oqo meu vakavinavinaka vua na Kalou ena nona veiliutaki kei na nona veituberi kei na nona veidigitaki ki vua na nona tamata me rawa ni mai veiqaravi ena noda isoqosoqo lotu ena veitabayabaki sa oti yani ka sa veiqaravi cake tiko ena gauna oqo ena isoqosoqo lotu i Keberamata. Taura tale na gauna oqo meu vakavinavinaka kina vua na Kalou ena vuku ni nona bula na turaga na italatala, Talatala Baravi, ena nona gole mai me mai veiqaravi ena vanua levu oqo e Sydney. Au vakavinavinaka vua baleta ni o koya vaka e kauti keimami vata mai na qase vata kei ira na itabagone. Oqo na veika e mai vakayacora o koya, au taleitaka vakalevu na vuku ni vuli, na vunau kei na veiwasei ni vosa ni Kalou. Ko gona au vagolei kina vakavinavinaka vua. Ia me laveti duadua ga kina na Kalou levu oqo nona veiliutaki tiko, nona bula kei na nona bula ni matavuvale. Bula vinaka Talatala Baravi kei Mrs Baravi. It's been more than 10 years that you've been serving us in Cabramatta and further Greater Sydney, and Greater Sydney. I just want to say thank you for all that you have done. And I can see the changes in the way you preach. When you first arrived, we appreciate it. continues, we can realize that you are very much in spirituality, that you taught us so much about God that we have never heard from other preachers in the past. And we thank you for your simplicity. I remember the first time you came to Cabramatta during our first business meeting. And I remember when you chaired the board and you said, "I don't want to hear about the plates and the pots and the mats. All I want to hear about the progress of the church." That was the first ever time I heard a minister to say something like that. I was impressed, and I've been impressed ever since. Vinaka vakalevu na yalodina. Vinaka vakalevu talatala for being so faithful. I know it hasn't been easy, but doing God's work, like Paul, we suffer so many things. But thank you for hanging in there. I know that you have met some brick walls in that we praise God that you're able to, and thank you for the spiritual manna that we have been receiving. Vinaka vakalevu na veiqaravi. And we just hope you will be with us for the next year or so. We don't know what the appointment is going to be. But we praise God that you are still here with us. And we just like your simplicity, that, you know, that you don't worry about the procedure. You do it your own way. Even though it irritates so many of us who like to do things the proper way or the usual way. But we like you so much because you do it your way, the way that you think how the church should be run, and you run it like that. Vinaka vakalevu for being you. And thank you very much, Radini. Na yalodina, na yalo ni vosota. And behind every prosperous, every important person, there's always a woman behind. And thank you very much, Mrs. Baravi, for hanging in there. Vinaka vakalevu, and may God bless you always. And we hope that you'll have 10 more years with us in Cabramatta. Vinaka vakalevu, and God bless. Siga Tabu vinaka talatala. Au via taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vei kemuni talatala Baravi kei na nomuni matavuvale ena veiqaravi ni cakava tiko ena soqosoqo lotu vakaviti e Serene. Au vakavinavinaka ena nomuni dau kauwai ena neitou bula vakaveitinani. Au raica lesu nomuni se dau veiqaravi tiko mai Granville. Dua na ka au vulica mai vei kemuni na dau vosota. E dua na vakaraitaki vinaka vei keimami na lewe ni lotu. Au na via wasea vakalekaleka na neitou vakavinavinaka vakamatavuvale ena vuku i tata. Ena gauna e gade mai kina o tata, na imatai ni nona Siga Tabu e Granville, e dua na ka e tarai koya, kau vakabauta ni vu ni nona veisau mai ni raica na nomuni dau veiqaravi. Oti na lotu ena Siga Tabu, gauna me caka kina na vakasigalevu, qai raica o koya ni ra liu kece na lewe ni lotu me ra kana, qai otioti taudua ni mai kana sa i kemuni talatala. Me vaka ni da kila vakavinaka na lotu Wesele, na itale kece ni vunau e soli vei ira na italatala. Dua na nona malanivosa e kaya vei au na siga oya, oqo sa idusidusi levu vei keda na lewe ni lotu ni da tamata dau veiqaravi ka sega ni da qaravi. Talatala, na nomuni itovo na Siga Tabu ya sa ivunau levu vua, ka keitou via vakavinavinaka kina vei iko. Au diva wale ga ni se bula tiko e rawa ni dua na nona vosa ni vakavinavinaka. Sega na vosa matau me keitou tukuna, ia sa neitou masu Ni na vakalougatataki iko kei na nomuni matavuvale na Kalou. Vinaka vakalevu. Hi, Pastor Baravi. This is the Turners from Bonnells Bay. We just wanted to tell you how much we appreciate you. Leslie, what do you want to say? This is the way Nunu, you know, strong silent type. What about you, We appreciate you, Talatala. Talatala, thank you for all that you do for the church. Thank you for the way that you call us and you ring to check in, and we really appreciate you. God bless you and Nalailai, and we're praying for you. Bye. Happy Pastors Appreciation Day. I'd like to thank you, Pastor Baravi, for all that you do for the church and for us ambassadors. Thank you for involving us into the church services and for giving us the opportunity to be young leaders in the church. What you do is very spiritually uplifting to me, and I pray that God may bless you, your family, and your ministry. Bula Talatala, on behalf of my family, I would like to say thank you for being our pastor. We appreciate for all the thing you have done to our family and the church. We praise the Lord for your life and the life of your family. Thank you for thinking of me and giving me the tent during Easter camp. I really appreciate your help. Thank you. You are the best. We love you. Bula Pastor Baravi, I pray that God would be your constant companion, and thank you for your endurance as our spiritual leader. Thank you for being a fabulous preacher. Thank you for being a good pastor. Thanks for you, all you do. Just on behalf of my family, me and my wife, I just want to say a big vinaka vakalevu for the support that you've given us for the last few years that we've been here in Australia. And also for supporting me as a youth leader for Cabramatta Fijian. I know for these past few years, you've shown me a big support in my role as a youth leader and also for my youth department. I hope you continue to do the good work, and God bless you and your family. Vinaka vakalevu. Vinaka Pastor Baravi, we just have a poem here that we would like to dedicate to you. It goes, Pastor, with appreciation for your ministry, what I pray for you, guidance for the paths your feet will daily follow, wisdom for the counsel you are asked to give, compassion for those you are called upon to help. What I wish for you, strength to stand for what is true and right, even when there is opposition. Courage to press on, even when things seem routine. Perseverance to follow the desires God has placed in your heart, even when you doubt. What I give to you, support for your leadership, appreciation for your calling and gifts. Thanks for the person you are in Christ. God bless you, Pastor Baravi. We appreciate you. Vinaka. While it may be easy to simply preach the word of God, to put it into perspective and to preach it, it's a special gift. Thank you for using this gift to help enrich the lives of everyone in church. Thank you for your passion and your zeal for Christ. Happy Sabbath, Pastor Baravi. I hardly know what to say, but I am appreciative of the way you have ministered to the Cabramatta Fijian SDA youth. I, for one, and also the many Cabramatta youth out there, are very grateful for having a pastor who is very supportive of the youth in every aspect. Vinaka vakalevu Talatala Baravi for your support, nurturing and mentoring. Because of this, many have been blessed and are being nurtured to become a good and dedicated leaders for the church in the future. I wish you many God's blessing in your ministry as we await for the soon return of our Lord Jesus Christ. Vinaka. Bula vinaka Talatala Baravi. Na vuku i keitou wale ga vakamatavuvale, keitou via taura tale ga na tikina ni gauna oqo me keitou vakavinavinaka kina vei iko vata kei na nomu matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tale vakalevu na vuku ni veiqaravi ena nodatou isoqosoqo lotu. Vinaka vakalevu na veiliutaki, vinaka vakalevu na veivakatavulici, vinaka vakalevu na kena wasei tiko na vosa ni Kalou. Ena vica na yabaki sa oti oqo na dredre eda lako curuma tiko mai, ni rawa ni veivakadeitaki tiko na vosa ni Kalou kei na veivakararamataki. Gadreva me keitou vakavinavinaka kina vei iko kei na nomu matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Sa tiko na neimami masu, na neitou masu, ni na vakalougatataka tiko na Kalou na nomu bula kei na nomu matavuvale. Vakauasivi na veiqaravi sa vo tiko qo vica na yabaki se na yabaki ni noda veitauraki vata kei na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Hi, Pastor Baravi. I would like to take this opportunity just to say a very big thank you for everything that you have done for us this past year at Cabramatta Fijian Church. Thank you so much as well for everything you have done over the previous years. Thank you also for continuing to support each department and also for sharing the message of God, especially through this lockdown where you have been recording through Zoom and preaching on Zoom and also welcoming us into your home. We just want to express our appreciation that we are very thankful, very grateful and very appreciative of everything you have done. We love you very much, and may God continue to bless you and your family, and may God continue to bless your ministry as well. From our family to yours, thank you so much. Vinaka vakalevu. Happy Sabbath, Pastor Baravi. You're a blessing to the Cabramatta Fijian Church and all the churches that you have served in. Thank you for caring. Thank you for your sermons. Thank you for your visits. Thank you for your encouragement. And thank you for your prayers. You're an awesome pastor, and I pray God will continue to bless your family and your ministry. God bless you, Talatala. Happy Sabbath, Pastor Baravi and Radini. I just want to take this time to read a thank you message from me and my family to you. Dear Pastor Baravi, losing a father was one of the most difficult things I've ever experienced, and I can't thank you enough for your role as a pastor in comforting me in those painful moments in life that I went through. Your words of comfort over the phone and the assurance prayer you offered was just what I needed at that time during the last few hours of my late dad's life. I can't thank you enough, Pastor. I can't thank you enough. You took the time to create a memorial service that truly honored the man my father was, and it really meant the world to me and my family. You've helped us remember that even though he's gone, we are looking forward to that blessed hope that we will meet our loved ones again on that great reunion morning. Thank you, Pastor Baravi, for being there, and thank you for keeping my family in your prayers. I can't thank you enough. You're truly a blessing to the church, and thank you once again for your guidance and leadership. Warm regards from my family and I. Vinaka. You answered the call and obeyed God's command. He sent you here, we know you're in His hand. Your message from the Word touches our very soul. We've seen your faithfulness and we want you to know. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. And we know one day you'll hear your Father say, "My child, well done. My child, well done." In the still quiet place, on your knees in prayer. God sees your tears, hears the burdens you bear. The Lord's by your side and blesses all that you do. Through the good and bad times, He'll see you through. Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. We thank you and we appreciate you, Pastor Baravi. We appreciate and thank you. We love you and we appreciate you, Talatala. We love you, Pastor Baravi. Vinaka vakalevu, Talatala Baravi. Because in the end, the remnant church will come in as the wife of the bride, the groom, Christ, in the end. And because of your decision, I also want to challenge you that you cannot cross over to the other side. You cannot be part of the exodus of Christ unless you go through the Red Sea, unless you go through the water of baptism. It's the only way you testify to the world, to the enemy, and especially to heaven, that God's kingdom is now my kingdom. It's my prayer that that will be your decision tonight.